No, dati makikita tayo nga haan nga pagayatan kit awan tiyan aramidin tayo, tayo ignore tayo laing kakabsat kit awan tiyan Espiritu Santo kada tayo. Isu nga datayo kakabsat nga mamatikin ko na datayo kakabsat nga adan ti Espiritu Santo dito unig tayo gapo ta intid na kada tayo impapuswan na tayo. Masapul tayo nga pabaruan dagiti na ilubungan nga ugali tayo. Masapul tayo nga agbalbaliw. Gapu tabaru tayo nga parswan ket masapul tayo nga maipakita kadagiti karuba tayo wenno kadagiti gagayem tayo wenno kadagiti family members tayo nga datayo kapsat ket baro tayon. Masapul mit nga maipakita tayo kapsat. Ket ti baro nga parswa ket kasladeta nga ubing nga masapul nga maitrain, masapul nga masursuruan. Tanuhan nga masursuruan ta ubing kit kinaubingan lata ti aramidan nan. Isu nga masapul nga masursuruan. Kakabsat kahit kuman nga basahin ni ti taga-Roma nga imbaga ni San Pablo katakwada. Mabirukan iti Kapitulo 12, versikulo 1-2, kunanagit. Kakabsat ko, dawatik nga rin kada kayo, agapo iti naindaklan nga asi ti Diyos kada tayo, ipaayo kumatibagiyo akas daton as bibiyag, na santuan ken makaayayo ken kuana, dahito iti pudno a panagdaydayaw arumbeng nga ipaayo. Saan nyo atultulatin dagiti ugali iti dahito alubong ngem palubusan nyo abaliwan kayo ti Diyos. Ket pabaruwen nyo naan-anay ti panunot nyo. Ket maamuan nyo to ti pagayatan ti Diyos. No anya ti naimbag makaayo ken kuana ken awan pagkurangan na. Magusto ak dati imbaga na dito versikulo 2 nga kunana ket ti Diyos ket pabaruwen nyo naan-anay ti panunot yo. Kahit nga sa mga kapsakit ni Apo limang pabaro ti panunot tayo. Ni Apo Diyos mitlaeng. Gaputa at Espiritu Santo kada tayo nga kapsakit isumit din iti mangdalos. Isumit din iti mangidalan no kasunuman ti agbyag kas pagayatan na. Lumalagip yung kakabsakit ijay templo nga imuna nga binisita ni Apo Jesus kit idi nakita na dagijay aglaklako kit anyan ti pungtot na kit inwarwarsi na dagijay nga lapnamisaanin. Sana imbaga ka dagijay aglaklako nga pumanaw kayo ditoy kunana. Apay nga aramidin nyo nga kastoy dito'y balay ti Apo. Kakabsat dito'y puso tayo kit isumit ti balay na. Isungano anyaman ti nailubungan nga ugali tayo. Nga haan nga pagayatan ti Diyos kit isunamit din ti mangdalos ti puso tayo. Isunamit din ti mangipan kadagiti pagayatan na nga aramidin tayo. Basta lakit di palubusan tayo isunamit. Amen. So nga kunana dito nga maamuan tayon to ti pagayatan ti Dios. No anya tinaimbag makayayo ken kuana ken awan pagkurangan na. Ken kakabsat masapul dati ket inadaw aldaw pay. Ala nga gabut nga amu tayon nga dati ti Espiritu Santo ditoy itan ket no bigaten ket kaslawan tumanen. Kakabsat kit inaldaw-aldaw daytoy. Kunanay Diyos taga Corinto, may kadunga nga libro ti taga Corinto, Kapitulo 4, versikulo 16, kunana kit, gapu iti daytoy pulos saan kam maupay, uray no maininot nga agrupsa, ti na ilasagan abagimi, inaldaw met mapabaro ti
ti na espirituan a kinatao mi. Inaldaw kakabsat. Inaldaw met ang mapabaruan ti na espirituan a kinatao mi. So nga datayo kakabsat, datayo nga baro a parsuan, datayo nga adan iti Espiritu Santo ditoy puso tayo kakabsat. It masapol met nga aramidin tayo ti pagayatan na. Nga mamukmet, amu tayo met nga hantay nga madungpal akan kanayon angket din. Gaputa gigantay pailaing diti lasag. Ket adula ti pagkurkurangan tayo angket din. Ngem di tayo maupay kakabsat. Ngem dumawat tayo ti pamakawan. Manyaman ti pagkurkurangan tayo. Nang nangruna dagiti ipakita na nga pagkurkurangan tayo. Dagiti ipakita na nga pagpasbasulan tayo. Kuna iti mo nga libro ni Juan, Kapitulo 1, versikulo 9, kuna nagit. Ngimno ipudno tayo, dagiti basbasol tayo, tungpalen na ti karina, ket aramiden na ti maituto. Akawanin na dagiti basol tayo, ket ugasan na tayo ti amin, kinatakis tayo. Gabuta baro tayo parson yung kakabsat, gabuta ni Espiritu Santo ket adda tayon kakabsat. Ket ure man no adda ti pagkurangan tayo, ure man no anya ti adda ti mararami tayo nga pagbasulan tayo. Basta ipudno tayo kenkuana, ipakamu tayo kenkuana sa adat dumawat iti pamakawan kakabsat ket pakawanin na tayo. Gabuta patyen tayo ti narambin na ijay krus nga pakawan kadagiti amin nga basbasol tayo. Dagiti man alpasin, dagiti man aramidin ti nga basbasol ita, wenno dagiti tupay maaramid ti nga basbasol kakabsat, immanayen ti dara na amangugas kadagiti nga basbasol. Amen. Immanayen kakabsat kaputa barutay aparswa. Isu nga kakabsat, datayo nga barong paswan ket masapul nga ubrahin tayo ti pagayatan na kuure pa ino kurkurang tayo ket itultuloy tayo met lata. Antay nga agsarsar din nga agaramit kadagiti na imbag nga pagayatan ti Apo. Amen. Itultuloy tayo. Verse 18 and 19. No napabaron dagiti nilubungan nga ugali tayo, dahito yung meti kahit na nga aramidin tayo. Imbaga na dito nga inaramid amin ti Diyos dahito'y babaen kin Kristo, impakapya na kami, inkwana metlaeng, inted na kada kami ti trabaho ang mangikapya kadagiti tao kinkwana, dahito'y ti mensahe mi. Nakikapya ti Diyos iti amin at tao babaen kin ni Kristo, saan nga imbilang ti Diyos dagiti basol da ang maibusor kadakwada ket intalek na kada kami ti mensahe ang mangibaga no kasano ti panakikapyana kadakwada. Ngarod at di kami panangiwat at di kami panakangiwat ni Kristo. Di kahit na nga sawen dati kakabsat ket dati kapya gaputa impaayon ni Apo Jesucristo dati biyang na manumbot kada tayo amang dalus kada tayo kadagiti basbasol tayo adamit din iti kapya between us ken ti Apo dahil ta DJ panakikapya nga kayat met ti Apo nga i-share tayo, nga iwaragawag tayo. Isang araw di versikulo 20 kuna na nga adtoy kami apan nakangiwat ni Kristo. Asla ti Dios a mismo ti agdawdawat kada kayo. Itinagan ni Kristo yunay unay mi a makikapya kayo iti Dios. Yunay unay mi a makikapya kayo iti Dios. Awan basol ni Kristo yung gapo kada tayo, yung baklay na dagiti basol tayo. Tapno iti panakikaysa tayo kenkwana,
mairanod tayo iti kinalinteg ti Diyos. Gapu iti narami na di krus kakabsat it adan ti kapya, babaen ti Diyos, kinda tayo ang mamatikin kuana. Kinda tayo mit ang mamatikin kuana kakabsat, isumit deta nga kapya, di kayat ti Apo nga iwaragawag tayo. Nga awanen dagiti basbasol ta, nabayadan ti Apo. Nga nyaman dagiti basbasol nga nararamid tay idin awanen. Ket adamit dagitahan pay nga mamati kini Apo, adamit dagita agpanpanunot nga masapul ko pay nga agbalbaliw sa nga umay iti Apo. Kakabsataan nga masapul dagitan. Aglagipin tayo nga ti parabor kakabsat kit inted ti Apo. Inted na. Nga tila masapul tayo nga aramidin kit ti mangawat laeng. Hantay nga naynayunanen. Tayo manay di nga naramid nan. Amen? Manay di naramid ni Apo tayo Yesu Kristo. Imanayan. Iso nga, dati ko kapsat nga baro aparswa, masapol tayo met nga agmature akas nga in mensahe ni Pastor Eddie Calman, masapol tayo met ti lumakdakkel pay, masapol tayo pay ti patib kerin ti pamati tayo tapno dahito nga kapya nga intet ti Apo kada tayo mai waragawag tayo met kadagiti hampay nga mamatiken kuana. Tapno dahito nga kapya nga ada kada tayon ket maamuan damet. Dahito nga kapya nga ada dituyen tapno may pakita tayo met kadakwadan. Masapol nga kasla ubing kapsat ket masapol tayo met timangan. Masapol tayo timangan ti nasantuan nga sao ti Diyos. Masapol tayo ti uminom ti danom. Ti danom nga paggapon ti biyag nga agnanayon. Da tayo nga baro aparso kakabsat masapol tayo ti kankanayon inaldaw-aldaw. Nga maidalan iti Diyos. Inaldaw-aldaw kakabsat. Iso nga da kami nang nangruna kada kami kini Sister Jen ket anusan mi met ti agil Ilocano uray no mapugsi-pugsit matukot-tukol ti Ilocano mi ket gapu iti aramidin ti Apo ditoy puso mi kayat mimit nga ipakaammo kayat mimit nga maiwaragawag kayat mimit nga maiwaras dagito nga naimbag nga damag kay suday ta kakabsat iti pagayatan pay ti Dios nga maipakaammo met kadagiti hampay nga makaammo isuday ta kakabsat iti gapuna nga ada kami ditoy kada Lunes nga giinnadal Martes si Jengatot makiinnadal kada pastor tapno at adupay ti maamuan mi tapno at adupay ti mai waragawag mi tapno at adupay ti pakaamon ti Diyos kada kanila. Ang aming nga arami din may kakapsat gapo ti panagayat mi kuana gapo taam mo may kastalaunay nga panagayat na kada kami iti sumit eda ti gapo na kakapsat ngan anusan mi met nga iwaras dagiti ipagpakaamon na kada kami. So nga kakabsat, na kayo nga ada ditoy. No mabalin, no ada ti tempo yung kakabsay kit basahin yung ti Biblia. No mabalin, no ada ti tempo yung kit umay kayo met.
Kasi imbaga na dito ikit inaldaw-aldaw nga mapabaro. Masapul ti nga pabaruan ti dagiti ugali tayo. Inaldaw-aldaw kakabsat. Gapu tadatayo ti baro a parswan. Datayo nga baro nga parswan iti makakita ken makastrike tumit sa dilang ijay langitin. Datayo metin iti makaammo iti dalan gaputa ammo tayo ni Apo Jesucristo. Gaputa ammo tayo iti naramid na para kada tayo. Gaputa in waragawag tayo. Gaputa in waragawag dagiti apostoles dagiti nga naimbang nga dala magkasakit. Isumit din dati kakabsat. Igapuna nga datayo nga makaammo kada iti nga naimbang nga damag. Dati may responsibilidad tayo. Gaputa inik ka nata iti kalintigan nga agbalin nga anak ti Diyos kakabsat ket masapo tayo met nga aramiden dagiti pagayatan ti Diyos kamatayo. Amen. Kakabsat datayo nga baro nga parswa datayo laeng ti adda tinamnaman na datayo laeng tinapuan ti rago kabuta at ti Espiritu Santo kada tayo. Tuuray man no anya ti mapaspasamak ti tarwar. No amwen tayo nga ti Diyos ket adda dito'y puso tayo. Adda day takapya. Kapya nga agnanayon. Sumit day takakabsat ti masapul nga maiwaragawag tayo, maipakaammo tayo kadagiti hampay nga makaammo tayo kuwanan. Thank you, Jesus.